じゃあ次、5番いきましょう。ね、Number 5. Look at the picture marked number 5 in your test book. A. Workers are installing a patio floor. はい。workers are じゃあその後ろ、workers are の後ろ。B. A. Workers are installing a patio floor. workers are installing. Yes, installing. The workers are installing. install って何ですかね、install。日本語でもインストールって言いますが、これは設置するですね。なので、workers are installing。なので、従業員たちは設置しているんですね。ところです。と従業員たちこれ設置してますか？仮に後ろを聞き取れなくても。そもそも従業員は別に何かを設置している。別に設置してないね。じゃあこれも違うと。じゃあ次、次 B いきましょう。B. Customers are selecting food from a cart. はい。customers じゃあ customers are、じゃあその後ろもう一回いきましょう。 C. B. Customers are selecting food from a cart. はい。customers are なんとか food じゃあ food の前 customers are なんとか food の前いきましょう。 C. Or B. Customers are selecting food from a cart. と customers are selecting ですね。selecting foods ですね。select はそう選ぶので、顧客は、食べ物を選んでいる。選んでますかこれは。別に選んでないね。じゃあ違うと。じゃあ次 C いきましょう。 C. Some tables are shaded by umbrellas. はい。some tables そう some tables じゃあ some tables の後ろもう一度。 D. Food from a cart. C. Some tables are shaded by umbrellas. はい。some tables are shaded これは動詞ね。そう、shade というのはこれは、影になるなので、影に、いくつかのテーブル some tables are shaded いくつかのテーブルは影に、なっているですね。で、その後ろがアンブレラということは、傘で、影になっている。そうすると影になってますかね。some tables are shaded ですから上にこうパラソル傘があってテーブルが日に当たっていない影になっていると。じゃあこれですね、そう正解と。じゃあこれ C かなと。じゃあちなみに D いきましょうか。 D. A server is pouring a drink from a pitcher. はい。A server is じゃあ server is の後ろ。 Sure it was. D. A server is pouring a drink from a pitcher. A server is pouring a drink そう pouring a drink 意味は pour というのはこれは注ぐですね。なのでドリンクを注ぐ。A server is pouring a drink と別に飲み物を注いでないですね。ということはじゃあ C ですね。Some tables are shaded by umbrellas これが正解と。じゃあ次